Ase amarieta, Samson Omondi Nyakweba, korwa aa South Mugirango, ase Kiagware, aa noo tobwate oboremi bwa chinchoke totugete chinchoke, aiga South Mugirango, noo tokona gokora ebiasara bie twarwete ng'a eserekari ng'aki togokora tonyore tokanyora ng'a obotugi na obuya bore, tochake ase obotugi bonde bwensi boratokonye chinchoke tochakere chinchoke. Igo ntobwate omogoko omonene sababu chinchoke ekero twabegete twaetwe na ekeombe, tokabeka chinchoke ase emetana, tokabeka twabeka emetana chinchoke chigacha chioka torikogenda kogora, bono tokanyora tobwate efaida enene sababu twagesire oboke, oboke twana kogesa nkona gotoa bore efaida ere engiya, naende bokogoreka ase rigori rigiya esauri bore original, bore oboke obuya obwansu. Naki togoteba ng'a bono iga iga emechango tobwate ase seito iga iga, okoonia echiro chipara chire chimbake kanga abanto bago bagocha asa ase korwa are mono mpaka korwa nairobi, bagora oboke bwaito, sababu chipara chire chi chinkong'u ake tari goeteka. Naende togotangasa ng'a ase ensoko yaturire mpaka ime igaa yachire gotonyora ase togokora oboremi obo iga. Twabeire pongezi sana, naende to tomanye goteba ng'a aba abanyakenyoro baito ng'a tokoumerana nabarabwo, kera jumatano to tobekanete, tokoumerana ase ekeombe eke iga, tokarora ng'aki togokora toumerane kera rituko, tiga tobe kera jumatano, twakora ng'a na emerry go round, togende togochecki ase tobeke chinchoki chiaito, ng'a gose mbuya chire. Twateba ng'a omogoko ore ororo, noria ng'a eserekari bono ge gebwatete egochi gokonya abanto bonsi, twabasabire ase obuya ase omoyo omuya, motoinyore, motokonye ase ekeombe eke giaito ntobwate esida enene ake, ntobwati binto bigotoruseria ekero to ekero twarusirie oboke obo iga, etokari korusia enchera ere enkong'u ake, mpaka chianga chiatobora chiagotire chire ororo. Bono nonye ekero tokobomita, twasoa korosia eprocess ya egenka eria enkoro, ya okobwatia riko, ekere twabwa twatia amo na amache, twaruseria ororo buya amache bono gotogota bore ensemo, twarusia kwamanya kobeka chichwani buna bore iga. Bono oboke obo iga mboburukani kende gionsi, nabo toge togosaba ng'a eserekari keranche, etokonye emashini, etokonye chianga chiria, na etomente emetano ende esauri bono eywo nerabe egango enene, intwe abwo noo yatokonyire, tonasoa koerigeria korwa ororo, eke tonyore chibesa chiaito korwa ase eserekari. Iga eserekari twabasabire ase obuya obwo. Ase amarieta ntabita nkorokwa, ekeombe eke iga kia chinchoke gekorokwa si kiagware rock self help group, gegotoka south mogirango. Na obo ekero toooor togendererete igoro ya chinchoke, obotugi bwa echinchoke, intwe ntori koburukaniaaa seito abwo buna togosia esukari nguru, ntori koburukani sukari eywo nguru. Oboke obo iga tokoborosia goetera aseeee chinchoke chioka chikorosia, naaa twa twabomita na koboonia aseeee ase rigori rigiya.